နှမျိုးပေါင်းစပ်သိနိုင်ပါသလားဆိုတဲ့ရှစ်ခုမြောက်မေးခွန်းပေါ့လေအဲ့ဒါအကြာကြီးဒီမှာဟောနေပါလေအဲ့ဒီမေးခွန်းအဖြေပြီးသွားပါပြီကိုခုမြောက်မေးခွန်းရဲ့အဖြေကတော့ပေါင်းစပ်၍ရခဲ့တော့ဘာအကျိုးခံစားနိုင်ပါသလဲလက်ငင်းကျိုးပေါ့လေအဲ့ဒီလက်ငင်းကျိုးကတော့ဘုန်းကြီးတော်ဖြေးနေဖို့မလိုပါဘူးထွားယောဂီကိုယ်တိုင်သိနေမှာပါမတ်တွေဖြစ်နေလို့ရှိရင်ဓမ္မအတွင်းမှာမဂ္ဂင်၈ပါးပါနေတာလေးခွဲပြခဲ့ပါပြီပုဗ္ဗဝကမက်တီပေါ့လေဝိပဿနာလောကီမက်တီပွားနေတာပရိယမရဲ့ရှေ့ပြီးလောကီဝိပဿနာမက်တီပွားနေတော့မပွားလို့ရှိရင်အကျဉ်းအလတ်ကိလေသာတွေဖြစ်နေတာပဲကာယကံမြောက်ဝစီကံမြောက်ဝိရိကမကိလေသာတွေလည်းဖြစ်နေတာစိတ်แท้ပရိယုဌာဏကိလေသာတွေပေါ့လေအစီအစဉ်ချနေတာတွေဒါဒီကိလေသာဖြစ်နေတာမြို့ကိလေသာကတော့ဆရာဥပဒနာညာနဲ့အချိန်ပိုင်းမပြတ်လို့ရှိရင်အရိယာမင်းနဲ့အရှင်းအချိန်ပြည့်မပြတ်လို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါတော့ရှိနေတာပဲဒီကိလေသာတော့ကျမ်းလာတဲ့ကိလေသာတွေမငြိမ်းဘူးဓမ္မအတွင်းမှာပုဗ္ဗဝကမဲ့ဥပဒနာလောကီမဲ့တွေဖြစ်နေတော့တရင်ကသန္တိဆိုတာပါလေချိန်ပိုင်းလေးတွေကိလေသာ၃မျိုးလုံးငြိမ်းနေတရင်ကនិရောဓချိန်ပိုင်းကိလေသာဆင်းရဲတွေအလုံးချုပ်နေတာတရင်ကနိဗ္ဗာန်တရင်ကနေဗုဒ္ဓီဆိုတာဟောဒီဆင်းရဲတွေဒီမှာငြိမ်းနေတာပဲကောင်းကောင်းအထုတ်တဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုရင်ဘုန်းကြီးရတော့မှဖြေပြဖို့မလိုပါဘူးလက်ငင်းအကျိုးတွေရနေတာစိတ်ကလေးတွေကြည်လင်းလာတာတသိမ့်နေတငိမ့်နေနဲ့နှစ်တည်းအာမှုပီတိအေးချမ်းမှုပတ္တိချမ်းသာမှုဒုက္ခတည်ငြိမ်မှုသမာဓိပေါ့အသိဉာဏ်လေးတွေဖြစ်လာတာတော့လက်ငင်းကျိုးလေးတွေပေါ့မရတာမဖြစ်ဘူးသေးတဲ့တတ္တတရားတွေဖြစ်လာတာသိကောင်းတဲ့တရားတွေပဲအခုမှတွေ့ရတာဟိုတော့များစောစောတွေ့လိုက်ဘယ်တော့ကောင်းလိုက်မလဲစသည်ပေါ့အများကြီးပါပဲအထူးသဖြင့်တော့စိတ်မှာ spiritual resistance တွေပါဒီ spiritual stamina တွေပဲရလာတာစိတ်မှာအဲ့ဒီအင်အားတွေဖြစ်လာတော့လောဘဒေါသဖြစ်เสียနဲ့ကြုံပြီပဲလို့ချက်ချင်းတုံ့ပြန်မှုမရှိတော့တက်တာရပြင်းငိမ့်နေတာဒါလေးဒီကျိုးလေးတွေမှာယောဂီကိုယ့်အကူပြန်ပြီးတော့သုံးသပ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီအဖြေလေးတွေလက်ငင်းအဖြေလေးတွေထွက်နေတာလက်ငင်းအကျိုးလေးတွေရနေတာတော့မှန်ထင်ရှားပါလားဒီတော့ပု္ပ္ပာ14ခုတည်းက9ခုမြောက်ပု္ပ္ပာဆိုတာလည်းပဲအလိုလိုပြည်သွားပါပြီSo many days before, Sayadaw has described 14 questions to explain the meaning of Satipatthana. Among those questions, he has already completed up to 8 number questions. Although today Sayadaw has to explain the 9 number questions or 9th questions, that is the question, if the Satipatthana could be kept in compound and the practice will follow according to the meaning of Satipatthana, what kind of immediate result can obtain
through the practice. That is the ninth question. And Sayadaw says that because now the yogis are practicing according to the meaning of Satipatthana, so they have already known the meaning of Satipatthana. Even he doesn't need to explain about that ninth number question, what kind of benefit they will get immediately if they use the practice according to the meaning of sati and patthana in compound word. Whenever yogis are practicing practical way, each and every moment, using accurately the meaningful way of Satipatthana, then they will get various immediate result through that practice. Each and every moment of noting, when their mind stabilized well, at that time, because of the concentration power as well as proper awareness each and every moment, there couldn't arise any kind of defilement, whether it might be rough type of defilement or middle type of defilement, or the last type of defilement or subtle type of defilements. That means they can easily keep away the transgressive defilement as the rough type of defilement, and they can also enable to discard through the power of concentration the obsessive defilement which could arise within the mind. And there could be the subtle type of defilement, which are the latent tendency defilements. Although the defilements couldn't be eradicated totally during the moment of vipassana insight knowledge, although there could be momentary extinction of that defilement, so therefore, during the moment of practice of the forerunner insight practice, these three types of defilements are eradicated momentarily, and they will gain various calm and quiet state of mind. At first they will have well-concentrated mind. Through that well-concentrated mind, gradually there arises some small type of rapture, and then subtle type of rapture. Goose flesh-like feeling may arise because of that rapture, and gradually they may experience bliss in the practice, and their mind becomes tranquil. So they can have well-established mental states because of those obtaining good results of the practice. And through that practice, while they are away from the defilements momentarily, so the practice is there to destroy the defilements. In gradual process, if the practice is really satisfactory and getting progress, and when they reach to the path and fruition knowledges, at that time
even they can totally eradicate or extinguish the respective defilements according to the path and fruition knowledges. So in this way, they can even totally discard or keep away the subtle type of defilement as the latent tendencies. And before that, all sorts of calmness and quietness which the yogis are experiencing during the practice, so that those are all the immediate result coming out through the practice of Satipatthana. So therefore, Sayadaw says, it is not necessary to him to explain again about the receiving good advantages of the practice. ဒါဇေကုမြောက်ပု္ပ္ပာမှာ၄ပိုင်းပိုက်ပြီးတော့မေးထားပါတယ်ဘယ်နေရာတဲ့ဌာနဘယ်ချိန်ဆိုတာကာလပေါ့ဘယ်ခိုက်တာဘယ်လိုမှတ်ရပါတယ်လဲဆိုတော့အချင်းအရာတွေပေါ့အဲ့ဒါတွေထည့်မေးထားပါတယ်ဘယ်နေရာဆိုတာပြောလိုက်ပါ In number 10 question, there are 4 parts of the question. At first, there is the question of the place, where, and then when, and which moment, and how one should be observed during the practice. Eri ပု္ပ္ပာတွေကစိတ်ပိုင်းလေးတွေတစ်ခုချင်းဖြစ်ရမယ်ဆိုရင်မဟာသတိပဋ္ဌာနာတုတ်အစီအစဉ်ချပြတဲ့ပထမပိုင်းမှာကမြတ်စွာဘုရားကမိန့်ကြားထားပါတယ်အရိညာကတောဝါဒုက္ခမူလကတောဝါသုညကရကတောဝါဆိုတာနေရာ၃ခုရွေးချယ်ပြီးတော့ပြတော်မူခဲ့ပါတယ်တော်တယ်ပဲဖြစ်စေတဲ့ဒီတော့တစ်ပင်ဝန်းကျင်မှာပဲဖြစ်စေတဲ့သို့မဟုတ်လူသူစိတ်တဲ့နေရာမှာဖြစ်စေတဲ့အဲ့ဒီနေရာမှာအထုတ်အောင်ပြောတာတော်တယ်အထုတ်တဲ့အတွက်ရနိုင်တဲ့အကျိုးတစ်ပင်အောင်အထုတ်တဲ့အတွက်ရနိုင်တဲ့အကျိုးနဲ့စိတ်တဲ့နေရာမှာအထုတ်တဲ့အတွက်ရနိုင်တဲ့အကျိုးတွေကတော့ကျမ်းဂန်များမှာတော်တော်လေးပြည်လျောင်ပြထားပါတယ်ပြီးတော့ခုလောလောဆယ်တော့မလိုသေးပါဘူးပြီးတော့အဲ့ဒီအရာဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်နေရာမှာမှတ်ရပါတယ်လဲဆိုရင်အပြေသွားပါပြီ So Sayadaw says the discourse which the Buddha had given as the Satipatthana Sutta discourse for the practice, in the beginning the Buddha himself described 3 places to do the practice. One is in the forest, or if not, then under a tree, and again, if it is also impossible, then the yogis can choose a secluded place. These are the 3 places according to the question where one should do the practice. So among these 3 places, one can choose one of them to do the practice. There are various effects are shown about those places, what kind of benefit they will have if they go and do the practice at forest or under a tree or in a secluded place. But as Sayadaw says, it is not necessary to elaborate all these things now. Hello, Nia. ရွေးချယ်ပြီးတော့ပြေးခဲ့တာကတော့အတုဇ္ဇယောဂီမှာတင့်တော်တဲ့နေရာဌာနပြီးတော့အထုတ်လို့
တော်တော်လေးအသားကျပြီးတော့သမာဓိဉာဏ်နေကျင့်လောက်အောင်ကောင်းထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များကတော့ဘယ်နေရာမျိုးမဆိုအားထုတ်လို့ဖြစ်နေတာပါပဲအဲ့ဒါလည်းပဲနားလည်ထားဖို့လိုပါတယ် The Buddha showed this specific place just to have immediate result of the practice for the beginners. For the beginners, it is necessary to choose the place where they should do the practice. But when the yogis get progress, it is not necessary to choose the place. Whatever the place may be, the experienced yogi can do the practice. They don't need to try to choose any specific place for the practice. ဘယ်ချိန်မှာမှားရပါသလဲဆိုတဲ့အဲ့ဒီအပိုင်းကတော့ရှုခွင့်အာယုန်တွေဟာတေချာတာကတော့လောလောဆယ်ပူနွေးနွေးဖြစ်နေတဲ့ပြစ္ဆုတ်ပန်အာယုန်ပဲအတိတ်အာယုန်ကတော့လွန်ပြီးသွားပြီသူကတော့တကယ်လက်တွေ့ကြည့်လို့မရဘူးမြင်လို့မရတော့အမြင်တော့မရတော့အထင်ပဲရှိတော့တာအကြောင်းညီညွတ်မှဖြစ်မဲ့အနာကရှုခွင့်အာယုန်တွေကလည်းပဲမသေးကြဘူးသူကတော့ဘယ်လိုဖြစ်လာမှလည်းမသိဘူးဒီတော့အတိတ်နဲ့အနာကယုံနာအာယုန်တွေတော့ထားလိုက်ပါလိမ့်တေကြတဲ့အာယုန်မြတ်စွာဘုရားမိန့်ကြတာပြစ္ဆုတ်ပန်လောလောဆယ်ပူနွေးနွေးနဖူးတွေဒူးတွေပေါ့ပြောင်ပွန်းပွန်းရှင်းရှင်းတခါတည်းကမှတွေ့နေတာပဲအဲ့ဒါတေကြတယ်ရှုခွင့်အာယုန်တွေဖြစ်နေစေအချိန်မှာပေါ့လေဖြစ်နေစေကာလမှာပဲမှားရတာပဲဒါလည်းပဲယောဂီတွေသိနေပါပြီဖောင်းတယ်ဆိုလည်းငင်းဖောင်းနေတဲ့ခိုက်တာပိန်တယ်ဆိုပိန်တဲ့ခိုက်တာထိုင်တယ်ဆိုထိုင်တဲ့ခိုက်တာအဲ့ဒါလေးတွေပြစ္ဆုတ်ပန်ကြကြအောင်လေပူနွေးပေါ်လာတဲ့အာယုန်လေးအဲ့ဒါလေးမှားရပါတယ်ဘုရားကလည်းဥပမာပြောခဲ့ပါပြီညမှောင်မဲမှာရှက်စီးလက်တဲ့လက်ပြီးသွားကြည့်လို့လည်းမရဘူးမလက်ခင်ကြည့်လို့လည်းမရဘူးလက်နေတော့ကြည့်ရမယ်ဆိုတာလေပြစ္ဆုတ်ပန်ရှက်စီးရဲ့အာယုန်ကိုပေါ့လေအဲ့ဒါကြည့်ရတယ်အဲ့ဒီအဖြစ်ရမှာပါပဲ And the second question, which is connected with the same question, is when one should try to do the practice or one should try to note the object. Whether they should note the object which has already passed away, or they should try to note the object which is still not yet arising, or they should try to note the object which is arising at the present moment. Sayadaw says, the past period which has already gone, you cannot get precisely the object when the object wasn't there. And you have to try to note that past object, just only imagination. So that is also not appropriate to note the object which is already past. And the future object which hasn't yet arisen, that object also couldn't be noted precisely because the object isn't there. And just true. Having some kind of thinking about the past object, and that couldn't be noted as precisely
as it has to be noted. So therefore, the present object, which is there at the moment of noting, and that is the time period to observe the object. So therefore, the obvious object, which is at the same time when the noting is following, and that object has to be noted at the present moment. အဖြေကမိကုန်းရဲ့ရှင်းတော့လွဲသွားပါလားဘယ်အချိန်ဆိုတဲ့ဟာကလုံးဝအိပ်ပျော်ချိန်ခြံလာထားပြီးတော့ကြံတဲ့အချိန်ကြီးဟာအဲ့ဒါပဲအချိန်မရွေးအထောက်ရတယ်ဒီလိုဆိုလိုပါတယ်ခုနဘယ်အခိုက်ဆိုတဲ့ဟာကိုခွန်ကြီးကစိတ်စောပြီးတော့ပေါ့လေခုနရှေးကုစွာသွားပြီးတော့ဖြည့်နှင့်ပါတယ်ဒီမှာဒီဘယ်အချိန်ဆိုတာလုံးဝအိပ်ပျော်ချိန်ခြံလာထားပြီးတော့အချိန်မရွေးဒါပဲအထောက်ရမယ်လို့ဒီလိုဖြည့်ရမှာ So Sayadaw says, the second question, which is connected with the same question, because of his mind is running forward to explain something, so that is why he misinterpreted the time. So therefore, the when means, Sayadaw explains that keeping the sleeping hours, all the wakening hours are the time to do the practice. And that means full-time practice should be there, except the sleeping hours. ဘယ်ခိုက်မှာမှတ်ရပါတယ်လဲဆိုတာတော့ခုနစောစောအဖြေနဲ့ပါသွားပါပြီမှာအဲ့လိုရှင်းတော့တက်ပြီးတော့ယူပါ And in which moment one should try to do the practice, that was the answer which Sayadaw has already explained before. ဘယ်လိုမှတ်ရပါတယ်လဲဆိုတာပေါ့လေဘယ်လိုမှတ်ရပါတယ်လဲဆိုတာပေါ်လာတဲ့အတိုင်းပေါ့မြင်တယ်မှပေါ့ကြားတယ်မှပေါ့နာတယ်မှပေါ့စားတယ်မှထိတယ်မှသိတယ်မှပေါ့ဖောင်းတယ်မှပေါ့ပိန်တယ်မှပေါ့ဘုရားအဲ့ဒါပြောခဲ့ပါတယ်ဘူတံဘူတတော်ပစ္စတိဆိုတာဘူတံဖြစ်ပေါ်နေတာရှိနေတာကိုဘူတတော်သူဖြစ်ပေါ်တဲ့ရှိတဲ့အတိုင်းပစ္စတိရှုသိနေရမယ်ဆိုတာပြောခဲ့ပါတယ်ဖြစ်တဲ့အတိုင်းပေါ့ဒါပေါ့အဲ့ဒီလိုမှတ်ရပါတယ်တော့သို့တော့အတန်တိတ်အစိုးလေးတွေကတော့ထည့်ဖို့တော့လိုပါတယ်အတန်ထုတ်ပြီးတော့ဆိုဖို့မလိုပါဘူးဒီမှာအမြည်တော့တတ်ရတယ်ဒီမှာကျန်ကမြတ်မှာလည်းပဲမှတ်ပုံအချင်းရာလေးတွေပြထားတာဘူတံရှုခွင့်ရှုဘက်ကိုပြတယ်ဒီမှာဖြစ်ပေါ်နေတဲ့အာယုံဖြစ်ပေါ်နေတဲ့အာယုံဆိုလို့ရှိရင်မျက်မှောက်တွေအားဖြင့်ရှိနေတာမလို့ပရမတ္ထဖြင့်ရှိနေတာဝိဇ္ဇမနအာယုံခေါ်ပါတယ်ဒီမှာအဲ့ဒါကိုဘူတာတော့သူဖြစ်တဲ့ရှိတဲ့အတိုင်းရှုပုံပြပါတယ်တော့အမြည်လေးတက်ပြီးတော့မှတ်ဖို့ပြောပါတယ်တော့အထုဆာမှာတော့အမြည်တက်ပြီးတော့မှတ်မှသမာဓိဖြစ်လွယ်ပါတယ်ဒါမလို့ဖြစ်ပေါ်တဲ့ဟာကိုသူရှိနေတဲ့ဟာကိုဖြစ်ပေါ်တဲ့ရှိတဲ့အတိုင်းမှတ်ပါလို့ဒီလိုဆိုပါတယ် The noting moment which Sayadaw has described, in which moment one should try to note. And to make understandable, Sayadaw had given the example previously also, and Sayadaw is repeating again the example. So present moment is the important moment for the yogis to note the object. It is just like seeing the lightning. You cannot see the lightning which has already litten, and you also cannot note see clearly the lightning if the lightning is not yet occurring. When the lightning will be there, if you look at the lightning, then only you can see the lightning clearly and precisely, accurately, and you can have understanding about the lightning.
In the same way, the noting should be done when the object is present at the moment. So therefore, whatever object may be there, whether it may be rising or whether it may be falling or whether it may be sitting or whether it may be standing, when the action is occurring at that time, so the noting moment is the moment. And how to note the object? That is the another question. The object should be noted as it is. So therefore, the Buddha had given the instruction in brief way, Bhutam Bhutato Passati. As the object is present there, so the yogi has to note the object, Bhutato, and see clearly the object. So therefore, whenever there will be object, try to get that object and make a precise mental note to get the object. And that is the way to note the object. Satipatthana သုံးပါးလည်းပြထားပါတယ်ကာယေကာယ ानु ပစီဝိဟရတိစသည်ကာယေလက်ငင်းပေါ်လာသောရှိနေသောရုပ်ပေါင်းကာယ၌ဖောင်းမှုပိန်မှုထိုင်မှုထိမှုပူမှုအေးမှုတောက်မှုတင်းမှုအစရှိတဲ့ရုပ်ပေါင်းကာယ၌အနုပစီဝိဟရတိအဖန်ဖန်ထထရှုလျက်နေရမယ်တွားရတဲ့နေအရိယပု၄မျိုးလုံးမှာရှုလျက်နေရမယ်ရှုတော့ဘယ်လိုရှုရမှာလဲဆိုတော့ကာယပေါ်မှာကာယလို့ရှုရမှာပေါ့ဝေဒနာစိတ်ဓမ္မအနေနဲ့သွားရှုလို့တော့မဖြစ်ဘူးပေါ့ဒါပဲရှုပုံလေးပါမြတ်စွာဘုရားဒီမှာသီပ္ပဏသုံးပါပြထားပါတယ်ကာယလို့ကာယမှာကာယလို့ရှုရမှာပေါ့ဒီမှာဝေဒနာစိတ်ဝေဒနာနုပစီဝေဒနာဝိရတိခံစားမှုဝေဒနာတွေဖြစ်ပေါ်လာလို့ရှိရင်အဲ့ဒီဝေဒနာတွေပေါ်မှာဝေဒနာလို့ရှုရမှာပေါ့ခံစားတယ်ပေါ့ရရင်ရတယ်ကြိုက်ရင်ကြိုက်တယ်ထုံရင်ထုံရင်ကျင်ရင်ကျင်တဲ့စသည်ပေါ့ဖြစ်တဲ့အတိုင်းပေါ့စိတ်ကူးစဉ်းစားကြံစည်မှုတွေပေါ်လာလို့ရှိရင်အဲ့ဒီဖြစ်ပေါ်လာတဲ့စိတ်ကူးမှုပေါ်မှာပေါ့လေစိတ်ကူးတယ်စဉ်းစားတယ်ကြံစည်တယ်ဆိုတာစိတ်တ ानु ပတိဆိုတာပြထားပါတယ်ထို့အတူမြူကြမှုစရှိတဲ့သဘောမူရာတွေပေါ်လာတဲ့အခါမှာလည်းဖမတ္တရှုရမယ်ဘယ်လိုရှုရမလဲမြင်နေကြတဲ့နာနဲ့စတဲ့သဘောအနေနဲ့ပေါ့လေရှုရမယ်ပြထားပါတယ်တော့အတန်ဒိတ်အမြည်လေးတွေတက်ပြီးတော့မှတ်ပုံလေးတွေမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်မသိဥထာဏတုအစာမှာပြသွားပါတယ်အခုဒီတိုင်းပဲယောဂီတွေရှုမှတ်နေရတာ Therefore, the Buddha himself showed in Satipatthana Sutta at the beginning that as the kaya kayanupassi viharati, the yogi dwells contemplating body as body. Body means here the combination of matters. So compound matter is called body. So when there will be a body in combination, try to get that object, body as body, and contemplate that object or note that object with using mental noting. It is not necessary to verbalize them. And no need to produce any sound. So mental noting should be done and give the name if there will be any compound matters as the object. Note that compound matter as body as body. That means if there will be rising, so note that rising as rising. If there will be falling, note that as rising, falling as falling. So that is the body as the rising and that is the body as the falling. So when the rising will be there, use the mental note and get the rising process at the same time as noting of rising. If there will be falling, do the same thing. And if there will be any other physical processes arising,
body as body, note them body as body. If there will be any kind of feeling, whether it may be pleasing one or unpleasing one, when there arises feeling, then note the feeling as feeling. If there will be pleasurable feeling, then pleasurable feeling. If there will be unpleasurable feeling, unpleasurable feeling, and so on and so forth. And if there will be any mental objects as thinking or planning or imagining, note as they arise. Thinking as thinking, imagining as imagining, planning as planning, and so on and so forth. And if there will be any mind objects arising during the moment of practice, if there will be seeing, note it as seeing. If there will be hearing, note it as hearing. As they appear, so the noting should be done in the same way. So that is how the answer is given for the question, how to note the object. သို့သောအဲ့ဒီလိုဖြစ်ပေါ်တဲ့အတိုင်းမှတ်တဲ့အခါမှာတော့ကြာပြီးသားစာအလွယ်တကူပေါ့ပေါ်ရွတ်သွားသလိုတော့ဒီလိုတော့မဟုတ်ပါဘူးစိတ်အားစိုက်မှုလေးတွေပါရပါတယ်စိတ်အားလေးတွေအပြည့်ထည့်ရပါတယ်စိတ်အားလေးတွေအပြည့်ထည့်ပြီးတော့ရှုဖို့မြတ်စွာဘုရားကအာတာပိသမ္ပကြံတော်စတိမှာလို့ပြထားပါတယ်အာတာပိအပူရပြင်းစိတ်အားစိုက်မှုလည်းပါရမယ်ရှုပွင့်အာယုံစီရှုမှတ်တဲ့စိတ်ကလေးရောက်သွားအောင်လို့ပေါ့အပူရပြင်းအားစိုက်မှုရှိရတယ်အေးဆက်ဆက်မရှိရဘူးအေးဆက်ဆက်ရော့ရဲရဲကြီးပေါ့လေမလုံချင်ဒီလိုမရှိရဘူးအတ္တတရောဖြတ်ဖြတ်လက်လက်ပေါ့လေပူနွေးနွေးအားထုတ်ပါမယ်အဲ့ဒီလိုဖြတ်ဖြတ်လက်လက်အပူရပြင်းအားထုတ်တော့စတိမှာအရာပေါ့လေထက်တန်တဲ့ကြောင်းရလုံလဝိရိယမျိုးနဲ့အားထုတ်တော့အာယုံမိလာတာတတိလေးဖြစ်လာတာပဲဆွဲမြဲတဲ့ရှုမှတ်မှုတတိလေးဖြစ်လာတာအဲ့ဒီစိတ်အင်အားစုလေးအလိုလိုဖြစ်လာတယ်ဆွေးမေးစာရှုမိလို့ရှိရင်အဲ့ဒီပုံမှာစိုက်ပြီးတော့ကြာတော့တယ်သမာဓိရလည်းပဲအဲ့ဒီစတိမှာဆိုတဲ့ပုံနဲ့ပဲပြတာအဲ့ဒီစိတ်အင်အားစုလေးပါသွားတယ်အဲ့ဒီစိတ်အင်အားစုလေးပြည့်သွားတဲ့အခါသမကြံတော့အရာပေါ့လေကွဲသိလာတယ်မှားရတဲ့အာယုံပါလေဆိုတော့သဘာဝလက္ခဏာအနေနဲ့တမညာလက္ခဏာအနေနဲ့တခါလေသိလာတော့တာပဲဒီမှာအဲ့ဒီတရား၄မျိုးကိုပဲအနုပဿနာအရာဖမတ္တရှုသိတယ်လို့ခေါ်တာပါပဲ While the noting process will be there, during that moment the noting should be very active, and one shouldn't have dullness in noting, one shouldn't have laziness in noting, one shouldn't have the sloth-like behavior in noting. There should be very active noting and precise noting. That means not just only having the mindfulness during that moment, there should have another mental forces also, energy, concentration, and so on. So when all those mental forces will be there, then there will be active noting, and that active noting is called satima, one who possesses the real awareness during the moment of noting. If the noting will be so precise in the practice, then there will arise the proper understanding about the object, so they can see the natural nature of the object as well as general nature of the object and specific nature of the object. So in that way, various understanding could arise through that precise noting. And that kind of precise noting is very important. One shouldn't try to note as a person recited whatever they have already by hearted themselves or already habituated them
thing when they repeat it, so there couldn't be any awareness. So they just try to recite and they don't know how much they have already recited. That kind of noting shouldn't be there. လူရင်းကတော့ပေါ်လာတဲ့အာယုံကိုစိတ်အားဆိုင်ပြီးတော့ဆွဲမြဲစွာရှုစိတ်ဆူဆီးမှုတွေရပြီးတော့သဘောမှန်သိဖို့ပါပဲအားဆိုင်ပြီးတော့ဆွဲမြဲစွာရှုလို့စိတ်ဆူဆီးမှုရပြီးတော့သိမှုသာအရေးကြီးတာပါပဲသို့တော့အထုဆမှာတော့အမိလေးတွေတက်ပြီးတော့မှတ်ဖို့တော့ဒါလိုအပ်ပါတယ်ဥပမာပြောရလို့ရှိရင်ကျောင်းဥစ္စာကလေးဟာစလုံးနေတင်ရတာစလုံးနေအတန်တော်ကလေးမှောင်တန်ထုတ်ရတယ်ဟိုမှာတော့အတန်ထုတ်တယ်ဒီမှာတော့အတန်တိတ်ပေါ့လေပြီးတော့ပုတ်ကလေးတွေရှိတယ်စီတီကက်တို့ဘာလို့စသည်ပေါ့လေဒီမှာဒါလေးတွေကြည့်ရတယ်အတန်ထုတ်ပြီးတော့ကြည့်ရတယ်အတန်ထုတ်ပြီးမှအတန်မှန်လေးတွေရတာနောက်အတန်ထုတ်ပြီးတော့ကျက်လို့မှဝါကြတူလေးတွေပေါ့လေဒါလေးတွေကစားပြီးတော့နောက်ဝါကြခက်ရှိရှိတော်တော်လေးရှိရှိနောက်အကြောင်းအရာတွေဖွဲ့ထားတဲ့စားတွေပေါ့လေအလေးချင်းပြုပြီးတော့ဖတ်ပါများတဲ့အခါကျတော့အထူးအတန်ထုတ်ဖို့မလိုတော့တန်တိတ်ပဲကြည့်လို့လည်းကြည့်သွားကြည့်ပြီးတော့သိပြီးတာပဲဆိုပြီးတော့နောက်ပိုင်းကျတော့ရသွားတာပဲဒါလိုပါပဲယောဂီကတော့အထုဆမှာတော့ပေါ်လာတဲ့အာယုံလေးအမြည်တက်တာပြီးတော့တန်တိတ်မှတ်ဖို့ကတော့လိုအပ်ပါတယ်ဒါမှသမာဓိဖြစ်လွယ်တာအာယုံမှန်လေးတွေပေါ့လေသဘောမှန်လေးတွေသိနိုင်တာနောက်ရှုအားတွေတန်သွားတဲ့အခါကျတော့ဒီအဆိုးထဲဖို့တော့မလိုပါဘူးအဆိုးထဲလည်းထောက်ထောက်ပြီးဖြစ်သွားတာရှုတဲ့အာယုံတွေကအပေါ်မြန်းလာလို့ရှိရင်အဆိုးနဲ့ထည့်နေလို့ရှိရင်ထောက်နေပြီးတော့အဲ့ဒီခါကျလို့ရှိရင်နည်းရှိပါတယ်အဆိုးနဲ့မှရှိရင်မှီသလောက်လိုက်အကုန်လုံးမှီခြင်းလို့ရှိရင်အဆိုးဖြုတ်ပလိုက်အသားလေးစိတ်ကလေးနဲ့စိုက်ကြည့်အောင်သိနေအောင်ပြီးတာပဲဒီမှာအဲ့လိုထိရလာမှာပါ The mental noting is very important, Sayadaw says at the beginning. It is just like children when they go to school at first. They have to produce sound to read the alphabet. And when they combine those alphabets as a word, at the time also they have to use the using sound to read the word. Sayadaw has given the examples as just as CAT, cat, RAT, rat, and so on and so forth. For the children to have right pronunciation, if they don't use that verbalizing to get the actual pronunciation or good pronunciation or right pronunciation of the alphabet or of the word, then later on they cannot have the right pronunciation. So therefore at the beginning, as the small student, when they go to school, they need to use to verbalize when they are trying to know the alphabet as well as know how to pronounce those alphabets. It is similar with the practice. For the beginners, it is necessary to have the mental noting. Although it is not necessary to verbalize them, but mental noting is very important. After that, when one gets experience in such noting, and they will get certain progress of practice, and again when they will reach to certain stages of knowledges, when the arising object are quick enough, and they cannot make mental note each and every arising object, and then it is not necessary to verbalize them, or not necessary to make the mental note even. So they can just try to watch them and try to know them. Important thing is having the precise noting and knowing is the most important thing. So therefore to have that kind of experience, so at the beginning it is necessary to make mental note. And when the rapidity of noting will be there,
if the yogis want to note the object with mental noting, then they can note whatever they can get the object obviously, so they can note, and other objects which are rapidly arising, keep knowing. It is not necessary to run towards the object to get each and every object at a time. It won't be possible also. So therefore Sayadaw says, in such cases, the yogis, either they can just keep their knowing when the rapidity will be there in noting. If they want to note the rapid object, try to get the obvious one and note them, and other objects just to keep knowing. ဝိကြီးနဲ့စတဲ့စီးရင်များမှတ်တဲ့အခါမှာစိတ်တက်နဲ့လည်းမမှတ်ဘူးမှတ်ပြီးမှလို့စိတ်တက်လောက်ပဲရှိပြီးတော့စာရီပါရီရေးမထားဘူးဆိုလို့တည်တည်ချာရေးမထားဘူးဆိုလို့ရှိရင်နောက်တော့ရှေ့နောက်ရှုပ်ထွေးကုန်တာပဲဒီတော့ချက်ချင်းစီးရင်တင်ရတယ်ချက်ချင်းအမြည်တက်ပြီးတော့စီးရင်တင်တာသူ့အကွက်နဲ့သူ့ပေါ့လေဒါလိုပဲပေါ်လာတဲ့အာယုံလေးချက်ချင်းတခါလဲစီးရင်တင်ရတာသူ့အကွက်တည်းထည့်ရတာပဲဒီမှာအဲ့ဒါလိုမထည့်နိုင်လို့ရှိရင်ရှေ့နောက်ရှုပ်ထွေးပြီးတော့ဘာလို့မှမသိပဲဖြစ်သွားနိုင်တယ်အဲ့ဒီဟိုမှာရလဲတည်နိုင်ပါလား While you are doing some businesses and giving taking will be there, whatever amount of money you are get or whatever money you are spending, all these figures should be kept in precise way in the what you call that account. You have to put clear account in your account book. If you don't put the clear account in your account book, then later on it will mixed up and you don't know what you have done and what you are doing. အဲ့ဒီ7ခုမြောက်ပု္ပ္ပာကတော့အခုစကားစီအရာပေါ့ရှင်းသွားပါပြီ7ခုမြောက်ပု္ပ္ပာမှာဒီသတိပဋ္ဌာန်ဟာလူတိုင်းအဖို့လိုအပ်ပါသလားတဲ့ဘယ်အချက်တွေရလိုလို့ရှိရင်ဘယ်အချက်တွေရလိုအပ်ပါသလဲဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒီ7ခုမြောက်ပု္ပ္ပာကိုဖြေပါမယ် So Sayadaw says the 10th number question is already answered. Now Sayadaw would like to answer the 11th question. And the question is the Satipatthana important to everybody? And if it is important or necessary, what facts are necessary? အဲ့ဒီမိကုံးမှာနှစ်ပိုင်းရှိတဲ့တွေကပထမပိုင်းကတော့လူတိုင်းဖို့လိုအပ်ပါတယ်လို့ဖြေရမှာပါလူတိုင်းဆိုတာကဘာသာမရွေးလူမျိုးမရွေးပါပဲအရွယ်မရွေးဒါပဲနည်းနည်းအရွယ်ရောက်စအချိန်ကစပြီးတော့ပုံမင်းမစွမ်းဖြစ်တဲ့အထီးပေါ့လေလူတိုင်းဖို့အတန်းစားမရွေးပါဘူးဒီမှာဘာသာရှိသူရောဘာသာမဲ့သူရောအကုန်လုံးပါပဲဘယ်ဘာသာမဆိုဘူးလူတန်းစားမရွေးအားထုတ်နေပါ In first part of the question, is it necessary or important for each and everybody? The answer is yes. It is necessary for everybody. There isn't any limitation of age, limitation of religion, or limitation of caste or creed or anything. Nothing is limitation is there. Since the child gets some kind of understanding in his age, so beginning from that age until to old age, so each and everybody can do the practice. ဘယ်ချက်တွေရလိုအပ်ပါတယ်လဲဆိုတာဟာပေါ့ဒါလူတိုင်းဖို့လိုအပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါမိမိတို့အတွက်လူတိုင်းအတွက်အရေးကြီးပြီပေါ့ဒီလုပ်ငန်းဟာအရေးကြီးတယ်ဆိုရင်ဘယ်အချက်တွေရအရေးကြီးတယ်လဲလိုအပ်တယ်လဲဆိုတာပေါ့လေဒီအချက်တွေကိုရည်တွက်ပြဖို့လိုပါတယ်
အဲ့ဒီချက်တွေကတော့တစ်မလုံးမဖြစ်ခြင်းနှစ်ကိုယ်တိုင်လုံးမဖြစ်ခြင်းသုံးအချိန်မီလောက်ရခြင်းတနည်းအားဖြင့်အချိန်မှန်လောက်ရခြင်းလေးအကျိုးရများခြင်းအဲ့ဒီအချက်လေးချက်အရာအမိမိတို့အတွက်လူတိုင်းအဖို့ပေါ်လေလိုအပ်တယ်မိမိတို့အတွက်အရေးကြီးတယ်ဆိုတာကိုထင်ရှားပါတယ် And in the second part of the question, if it is important to each and everybody, then what are the factors to show the necessity of the practice? The important task, if it is important, then there should be some factors to show the importance of that act, of that practice. So Sayadaw says there are 4 aspects to perform the important act. The one is that must be done အချိန်မီလုပ်ရခြင်းအချိန်မီလုပ်ရခြင်းဒီနေ့အချိန်မှန်လုပ်ရခြင်းမျိုးရတယ်သူကအဲ့ဒါ1နံပါတ်3မလုပ်မဖြစ်ခြင်းမလုပ်မဖြစ်ခြင်းကိုယ်တိုင်လုပ်မဖြစ်ခြင်း And the first aspect is, if the act is, practice is important, then the practice must be done. It shouldn't be kept away. And when one does the act, then he should do it in time. ကိုယ်တိုင်လုံးမဖြစ်ခြင်းပါတော့လားမပါသေးဘူးဒုတိယမေကွန်ဒုတိယမေကွန်ကိုယ်တိုင်လုံးမဖြစ်ခြင်းAnd if the practice is important, that practice should be done by oneself. And it should be done in time. Yeah. And it should be done in time. In time, And it should be done in in regular basis. Sorry. It should be done in regular basis. And when it should be done in time as well as in regular basis, then one should know what kind of benefit it will produce afterwards. အဲ့ဒါလေးဆက်လက်ပြီးတော့ဥပမာလေးနဲ့အတွေ့လေးတွေနဲ့ရှင်းပြဖို့လိုပါတယ် And Sayadaw says these 4 aspects should be explained with similes and examples to make it more clear. နေ့စဉ်စားရတဲ့အလုပ်ဟာလူတိုင်းအဖို့အစာမကင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအဖို့ဟာအရေးကြီးတဲ့အလုပ်ပါပဲအဲ့တော့ဒီအလုပ်ကိုနေ့စဉ်စားရပါတယ်ကွာမစားမဖြစ်ပါဘူးမစားလို့ရှိရင်စားလောင်ပြီးတော့ဆိုင်ယောဂအစပေါ့လေယောဂတွေရနိုင်တယ်ကွာအားဒီဆုပ်ယုပ်ပြီးတော့အလုပ်လည်းမလုပ်နိုင်ဘူးဘာမှမလုပ်နိုင်ဘူးဖြစ်သွားတယ်ကွာပြီးတော့အစာနဲ့မကင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာနေ့စဉ်နှစ်ထပ်တတ်မှထိုင်နှစ်ထပ်စားမှာသုံးထပ်တတ်မှထိုင်သုံးထပ်စားမှာရားတဲ့လိုအပ်လို့ရှိရင်လည်းစားရတာပဲအဲ့ဒါပဲပြီးတော့နေ့စဉ်စားရတဲ့လူဟာလူတိုင်းဖို့မလုံးမဖြစ်တဲ့ကိစ္စမလို့သူကအဲ့ဒီအခြေအရအရေးကြီးပါတယ်စားရတဲ့လူကအရေးကြီးပါတယ် For example, those beings who are surviving in food, so they must take the food. Without food, they cannot survive. And without food, they couldn't have any strength in their body, so they cannot do anything. So therefore, those who depend on the food, so they have to take the food according to their necessities.
So if they are taking the food twice a day, they have to take the food twice a day. If they are taking 3 times a day, then they have to take it 3 times a day. If they are taking 4 times a day, then they have to take the food 4 times a day. Otherwise, they will get hungry and they will become weak if they don't take the food, which is very important for them. ပြီးတော့ဒီလိုစားရမှာလည်းပဲအစာပြီးအစာလောက်ကတော့စားပြီးတခဏလေးပြီးတော့တာပဲအစာပြေဦးမရှိတာပဲအစာလည်းပြေရမယ်ကိုယ်ထဲမှာလည်းပဲအင်အားတွေပေါ့လေတက်ဆောင်တတ်တွေပေါ့လေဗီတာမင်ဓာတ်တွေလည်းပဲကျန်းနေကြရမယ်အဲဒီလိုအစာမျိုးကိုလည်းပဲရွေးချယ်ပြီးတော့စားတတ်ဖို့လိုပါတယ်အဲ့ဒါလည်းပဲမစားမဖြစ်တဲ့ဟာတွေပါပဲ And when they are taking food, they should take the proper food, not this and that food. Sometimes there might be food which could be digested very easily, and later on they will get hungry again. So, even there couldn't be any protein in the food, then those such type of food may not be suitable and may not be appropriate for them. So therefore they should take proper food in which there are vital, energetic proteins, contained vitamins also. They should try to get that kind of appropriate food when they take the food. It is also really necessary one. အဲ့ဒီလိုဩဇာတတိပြည့်ဝတဲ့အစားအစာတွေကိုယ်ထဲမှာရောက်သွားတဲ့ခါကျတော့အသီးအသီးသူတို့ကတာဝန်ထမ်းဆောင်ကြတယ်သူတတ္တိတွေပြပြီးတော့အကျဉ်းတွေကခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာမလိုအပ်တော့အဲ့ဒီမလိုအပ်တာတွေလည်းပဲစွန့်ပစ်ဖို့ရပါလိမ့်အရေးအစာဟောင်းရေဟောင်းတွေပေါ့လေစွန့်ပစ်ဖို့ဒါလည်းပဲဒါမလုံးဖြစ်တဲ့ကိစ္စပဲဒီကတော့လောက်ကိုလောက်အောင်ကိစ္စပဲဒါလည်းအရေးကြီးတာပဲ When the food is taken, after that the food goes into the stomach, and later on they will become wasting products, and they have to take away from the stomach or from the bowel. It is also a necessary thing. They cannot keep the unimportant foodstuffs in their bowel all the time. So it is also necessary to take in those things away from the body, and there will be liquid substances and there will be the food substances, solid substances, so they have to take away from the body. That is also an important thing. ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့မလိုအပ်တဲ့စွန့်ပစ်နေတဲ့ဟာတွေမစွန့်ပစ်လို့ရှိရင်လည်းပဲဒါလည်းပဲဒုက္ခရောက်တာပဲခုနဆင်းရဲတာပဲယောဂတွေရပြီးတော့သိလဲသိနေတာပဲ If one doesn't take out those unnecessary substances from the body, and because of that they will get various sicknesses and diseases. Even they can die because of that. ဒါလိုပဲမိမိရဲ့ဘဝအစဉ်မှာပြည့်ကင်းကြိုးရတဲ့ကုသိုလ်တရားတွေများများထည့်ပေးနိုင်မှာအဲ့ဒီကုသိုလ်တရားတွေကလည်းပဲတာမအကျိုးလောက်ရတဲ့ကုသိုလ်ပေါ့လေဘဝအစာပြေုံလေးမြတ်နည်းနည်းလေးအကျိုးပိုရတဲ့ကုသိုလ်တော်တော်ကြီးအကျိုးရတဲ့ကုသိုလ်ပြည့်ပြည့်စုံစုံပေါ့လေအားဝယ်ကောင်းလောက်အကျိုးရတဲ့ကုသိုလ်ဆိုတာအများကြီးကွဲပြားပါတယ်ဒီတော့ဘဝအစာပြေလောက်သာအကျိုးဖြစ်ထွန်းစေနေတဲ့ကုသိုလ်လေးကအစပေါ့လေထက်တန်းစားအကျိုးရသေချာတဲ့ကုသိုလ်မျိုးတွေပေါ့လေဒီမှာမိမိရဲ့ဘဝအစဉ်မှာထည့်ပေးရမယ်ဒါသိအရေးကြီးတယ်ဒါကုသိုလ်တွေထည့်မပေးနိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လောဘဒေါသမောဟဥရှိတဲ့အကုသိုလ်တွေကအညီကြီးတွေကကိုယ်ကြီးကထွက်မပေးဘူးသူတို့ကမကောင်းတဲ့နေရာမှာအကောင်းနေစားထုံးမှာအလကားနေလို့ရှိရင်အကုသိုလ်ပဲဖြစ်နေတာပဲဒီတော့အခုလိုသတိပဋ္ဌာန်ရှုမှတ်တဲ့နည်းနဲ့ပေါ့လေရှုမှတ်မှာ
အခြေခံဆိုလို့ရှိရင်ထိုက်တန်သမျှဒါနကုသိုလ်တွေပြုရတယ်ကုကျင့်သီလတွေအခြေခံကောင်းရတယ်ကုလိုစိတ်ဓာတ်ဘုံရည်တိမှန်တူးစီနေတဲ့ရှင်းမြင့်တဲ့အာဟာရနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ပေါ့လေဩဇာတွေထည့်ပေးသလိုပေါ့လေဒီမှာဩဇာဓာတ်တွေပြည့်ဝတဲ့စိတ်ဓာတ်တွေပေါ့လေဒီမှာဒါတွေထည့်ပေးရတယ်အဲ့ဒါဒီထည့်ပေးမှစွန့်ပြစ်တိုက်တဲ့အကုသိုလ်တရားတွေကသူတို့ထွက်ပေးတာဒီတော့တင့်တော်တဲ့အကျိုးများတဲ့အကျိုးဖြစ်ထွန်းစေတဲ့ကုသိုလ်တရားတွေအပြည့်အဝထည့်ပေးရမယ်ဒါလုပ်ကိုလုပ်ရမယ်ဒါမှကိလေသာတွေစွန့်ပြီးသားဖြစ်သွားတာတော့အကုသိုလ်တွေစွန့်ပြီးသားဖြစ်သွားတယ် And the existence also, as the human existence, there should be, it should be fed with appropriate food like wholesome deeds. And the wholesome deeds also, there are certain stages of wholesome deeds. Some wholesome deeds are there which produce little result, and there will be another type of wholesome deed which produce little more result, and there will be some wholesome deeds which will produce sufficient result but not the result which could be satisfactory, but there could be another wholesome deeds which can produce actual satisfactory result, and which could be the greatest result. And that kind of wholesome deed like foodstuff should be done in the human existence to get more and more powerful strength in their existences. Otherwise, it is very easy to arise unwholesome stuffs in the existence as the unwholesome deeds. Very easy to create unwholesome deeds, but it is not easy to create wholesome deeds. And if one doesn't create wholesome deeds and doesn't perform the wholesome deeds, then unwholesome state of mind doesn't go away. It may remain in the existence, and there will be undesirable result because of that unwholesome stuffs. So therefore it is necessary to produce the wholesome mental food as wholesome deeds, beginning from the little result giving wholesome deeds to the highest result giving wholesome deed. The generosity, beginning from the generosity and having the well conducted behavior and having the concentrated mind, and later on having the actual practice to have the real understanding of the existence. That means the insight practice. So in this way, if they can earn the wholesome deed as the good result producing or strength giving foodstuffs, then only their existence will be fruitful and beneficial. သတိပဋ္ဌာန်တရားကတော့လောကီကုသိုလ်တွေထဲမှာဆိုရင်စိတ်အင်အားပြည့်ဝစေနိုင်တဲ့ဩဇာဓာတ်အပြည့်ပါတဲ့ကုသိုလ်တရားတွေပဲဒီကုသိုလ်တရားတွေဩဇာဓာတ်ပါတဲ့အစာကိုရွေးချယ်ပြီးတော့ဒီနာလည်းပြီးတော့စားရတယ်လို့ထို့အတူပဲတကယ်ထက်တန်းစားဩဇာဓာတ်ဓမ္မောဇဓာတ်တွေပြည့်ဝတဲ့ကုသိုလ်တရားဆိုပို့ပြီးတော့အလေးထားပြီးတော့ဒီမှာမစားမနေရဘူးစားရတယ်ဒီမှာ Sayadaw says, especially the insight practice or the Satipatthana practice is the highest wholesome deed among the other wholesome deeds. So it has got the full nutrient essence in it as the Dhamma. So in Satipatthana practice there is the full essence of nutriment essence of Dhamma, so therefore
the Satipatthana practice, like wholesome deed, is really necessary to produce in the existence. ဒါမှအညီကျေးနဲ့တူတဲ့လူတိုင်းကိုဒုက္ခပေးနေတဲ့ကိလေသာအညီကျေးတွေပေါ်ဒီထွက်ပေးမှာဒီလိုထည့်ပေးနေမှထွက်ပေးမှာ One can take such wholesome deed like food more and more, then only the wasting star substances will go away. Unnecessary substances will be kept away from the existence. ရေးကြည့်တဲ့ကုသိုလ်တရားတွေမိမိရဲ့တဏ္ဍာမှာထည့်ပေးခြင်းအပြင်စွန့်ပစ်တိုက်တဲ့အညီကျေးနဲ့တူတဲ့အကုသိုလ်တရားတွေမိမိရဲ့တဏ္ဍာမှာကိုယ်ထဲမှာရှိနေလို့ရှိရင်ခုနစွန့်ပစ်တဲ့အစာဟောင်းရေဟောင်းတွေကိုယ်ထဲရှိနေတယ်အနေခက်တယ်ဒုက္ခရောက်တယ်အကုသိုလ်တွေလက်ခံထားလို့ရှိရင်သိဒုက္ခရောက်တာအဲတော့ဒုက္ခကြောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒုက္ခရင်မုန်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေချမ်းသာမြတ်နုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာအရေးပါတဲ့ဒီကုသိုလ်သတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာကုသိုလ်တရားဩဇာတအပြည့်ဝပါတဲ့ကုသိုလ်တရားပြည့်ပြည့်ဝဝအကျဉ်းလောက်တဲ့အထိထည့်ပေးဖို့လိုပါတယ် As the general body, if there will be unnecessary substances gathering into it, then there will be a lot of difficulties and troubles will arises. In the same way, if there will be unnecessary substances as the unwholesome deeds in the existence, then that can produce difficult, dangerous effects and unbeneficial effects, and through which one can get in trouble. So therefore it is necessary to feed the existence with the appropriate food like the Dhamma nutrient essence is full of. ဒီနေ့တော့တဏှာကြီးကွဲဟောမှာပါပဲတနည်းနည်းလေးဖြစ်တယ်ဆိုတော့ပြောလိုက်ပါ Sayadaw says today Sayadaw would like to give the Dhamma talk for 1.5 hours. သဘောတူလားဟမ်သဘောတူလားခန္ဓာကိုယ်အတွက်လိုအပ်တဲ့အစားအစာတွေစာပြည့်အစားအစာကအစားအထူးသဖြင့်အရေးပါတဲ့ဩဇာတတွေပြည့်စုံတဲ့အစားအစာတွေမစားမဖြစ်တယ်လို့ထို့အတူပဲအဲ့ဒီအစားအစာတွေကိုယ်တိုင်စားမှဖြစ်တာပြီးတော့အစာသစ်တွေလိုအပ်တဲ့အစာသစ်တွေကိုယ်ရဲ့ရောက်အောင်ကိုယ်တိုင်လုပ်ရတယ်လို့ထို့အတူပဲအဲ့ဒီအစာဟောင်းတွေလည်းကိုယ်တိုင်စွန့်မှဖြစ်တာကိုယ့်ရဲ့ကိုယ်စားအနေနဲ့တရားဥက္ကသွားပြီးတော့ဆောင်ရွက်ပေးပါလို့ခိုင်းလို့ရတဲ့ဟာမဟုတ်ဘူးကိုယ်တိုင်လုပ်ရတဲ့ကိစ္စတွေပဲစာဟောင်းအစာသစ်ရည်သစ်တွေထည့်ပြရတာလည်းပဲကိုယ်တိုင်ပဲလုပ်ရမှာပဲပြီးတော့အစာဟောင်းရည်ဟောင်းတွေစွန့်ပြရတာဒါလည်းကိုယ်တိုင်လုပ်ရမှာပဲကိုယ်စလဲနဲ့လုပ်လို့ရတဲ့ကိစ္စတွေမဟုတ်ဘူးပတ်စံပေးပြီးတော့ခိုင်းလို့လုပ်ရတဲ့ဟာမဟုတ်ဘူးလားဒါလိုပဲအခုအရေးကြီးတဲ့စိတ်ဩဇာတတည်ပြည့်ဝတဲ့သတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားကိုကိုယ်စားတရားဥက္ကအားထုတ်ပြီးလို့ဖြစ်တာမဟုတ်ကိုယ်တိုင်အားထုတ်မှဖြစ်တာဒီတော့ကိုယ်တိုင်လုပ်မှဖြစ်တယ်ဆိုတာပေါ့လေကိုယ်စားလုပ်လို့မရဘူးဆိုတာအဲ့ဒီအချက်အရာဒီသတိပဋ္ဌာန်လုံးဟာမိမိတို့အတွက်အရေးကြီးပြီလူတိုင်းအတွက်အရေးကြီးပြီဆိုတာထင်ရှားပါတယ် For the body, as the food is really important and necessary, and that food must be taken by oneself,
there shouldn't be used any representative to take the food for one's body. And in the same way, the unimportant foodstuffs which you have to take away from your body, you cannot hire any other body to take away all those unimportant stuffs from your body. And you have to do it yourself, and you must do it yourself. So in the same way, to have the better existence, and they have to earn the wholesome deeds, and they have to gather the wholesome deeds, especially the highest wholesome deeds, as the Satipatthana practice. And that practice also should be done oneself. No one can do for any other person. And to keep away those unwholesome states of mind also, it is necessary to act oneself, to give up them. So in this way, to earn the wholesome deeds, one has to do oneself, and to destroy the unwholesome deeds, one has to try themselves to give up those unwholesome deeds as the unimportant foodstuffs from the body. And it has to be done by oneself. မိမိဘဝအတွက်အကျိုးဖြစ်ထွန်းစေတဲ့ကုသိုလ်တရားတွေအထူးသဖြင့်ဘဝလွတ်မြောက်ပြီးတော့တကယ်ငြိမ်းချမ်းရေးဖြစ်စေနိုင်တဲ့ထက်တန်းစားကုသိုလ်တရားတွေပေါ့လေအဲဒီကုသိုလ်တရားတွေကမိမိတဏ္ဍာရောက်ဖို့ရဗြဟ္မာလာပြီးတော့ထည့်ပြီးလို့မရဘူးတရားကလည်းလာပြီးတော့ထည့်ပြီးလို့မရဘူးတကုရှင်နတ်တူကလည်းလာပြီးတော့ထည့်ပြီးလို့မရဘူးဆရာကောင်းတွေတန်ချင်းကပ်ပြီးတော့ကျင့်ဤမှနားလည်ပြီးတော့အဲ့ဒီကျင့်ဤမှတိုင်ကိုယ်တိုင်ထည့်မှရတာဆိုတာပေါ့လေသူများအာကုခုနဲ့သွားလို့ရတဲ့ကိစ္စမဟုတ်ဘူးတို့တူပဲလောဘဒေါသမောဟဥစည်းတဲ့လူတွေကိုဒုက္ခပေးနေတဲ့အကုသိုလ်အညစ်အကြေးတွေဒါတွေကိုစွန့်ပစ်ဖို့ရဘယ်ပြမာကမှတောင်းမခံဘူးဘယ်တရားမှတောင်းမခံဘယ်တကုရှင်လက်ကမှတောင်းမခံဘူးကိုယ်တိုင်စွန့်ရမှာဒါပဲဒုက္ခပြည့်စုံတတ်တဲ့ဟာတွေဒုက္ခပြည့်စုံတတ်တဲ့ဟာတွေမစွန့်နိုင်လို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ပဲဒုက္ခရောက်မှာပဲအဲ့ဒါဒီအတွက်ဒုက္ခရောက်တဲ့ဟာကိုဘယ်တရားဘယ်ပြမာဘယ်တရားဘယ်တကုရှင်လက်ကမှလာပြီးတော့မကဲနိုင်ဘူးကိုယ့်အကူပဲခံမယ်ဒါပဲရှိတာပဲလားအဲ့ဒီသဘောလေးလည်းနားလည်ထားဖို့သိအရေးကြီးပါတယ်အဲ့တော့ဒီတော့လိုအပ်တဲ့ဓာတ်တွေပေါ့လေလိုအပ်တဲ့ကုသိုလ်ဓာတ်တွေဒါတွေထည့်ပေးဖို့ကိုယ်တိုင်ထည့်မှဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတာပေါ့လေမလိုအပ်တဲ့ဒုက္ခပေးတဲ့ဓာတ်တွေကိုပယ်ထုတ်ပေးဖို့ရန်ကိုယ်တိုင်လုံးမှကိုယ်တိုင်ထုတ်ပြီးမှဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီသဘောတရားကိုသုံးသပ်ဖို့လိုပါတယ် The Dhamma nutrient essence as the practice of insight couldn't be placed by any other beings, whether they may be the king of deities, or whether they may be Brahmas, or whether they may be any mighty beings. No one would be there to place such kind of wholesome deeds in one's existence. They have to fill themselves all those highest wholesome deeds in their existence to have better existence, and to get all sorts of nutrient Dhamma essence to produce the actual good results, to get rid of this suffering world and to realize the suffering-free state forever. And no one would be there to remove the dirt-like unwholesome states of mind or ugly states of mind. So there are greed, hatred, and delusion, and so on and so forth. All these dirt-like delusions, unwholesome states of minds are there. They are also necessary to remove from the existence
to remove all those unwholesomenesses, there couldn't be any king of deities, and there couldn't be any Brahmas, there couldn't be any mighty ones to remove from one's mental state all those unimportant stuffs, that dirty stuffs from the existence. One has to remove themselves to get rid of those unwholesome states of mind, and to purify their existence through discharging all those unnecessary stuffs. အဲ့ဒီလိုမိမိရဲ့တဏ္ဍာမှာဓာတ်ကောင်းတွေအခြေခံအစာပြီးရောက်ပြီးတော့နောက်ဆုံးပြေဝသွားတဲ့အထိထည့်ပေးဖို့ ਨੇ ဓာတ်ညံ့တွေထုတ်ပေးဖို့နီးနာကောင်းကိုညွှန်ပြနိုင်တဲ့ကလျာဏမိတ်တာကောင်းဆိုတာလည်းလိုအပ်ပါတယ် But whenever one tries to fill with those important wholesome deeds, it is important to understand that there must be good friend, a noble friend, to have proper guidance and instruction to get appropriate guidance and instructions from them. အဲ့ဒီကလျာဏမိတ်တာကောင်းမှာအည်သွေးနဲ့ပြည့်စုံရပါတယ်အဲ့ဒီအည်သွေးတွေကတော့ကျမ်းဂန်များမှာပြထားပါတယ်ပိယောဂရုဘာဝနိယဝတ္တကြဝကျနေခမောကံပိရံကြကထံကတ္တနောကြဌာနိနိယောဇကောလို့ဆိုထားပါတယ်အဲ့ဒီအည်သွေးတွေကပထမအည်သွေးကပိယောတဲ့တိလအတွက်ချစ်ခင်လေးမြတ်ခံရသူလည်းဖြစ်ရမယ်တဲ့မှာဒါလိုဆိုထားပါတယ် And that noble friend also must have appropriate qualities or qualifications. And there are various qualifications shown in the text. The first qualification is the piya in Pali. That means he should have such quality through which he should be beloved by his disciples or by his pupils. And that means he should possess morality and so on. ပြီးတော့မေတ္တာကရုဏာကြီးမားပြီးတော့အများရဲ့ကျိုးကိုဆောင်ရွက်ဖို့ရတဲ့အတွက်အများရဲ့လေးစားခြင်းခံရတဲ့ဂုရုဂရုဂုဏ်လည်းရှိရမယ် And he should have the weighty power. That means being wholesome himself, and he should have such kind of quality to win the respect from his disciples or from his pupils. You know, bhavaniya ko tebe naw lai mya ye metta apwa chin po le metta tha chin le khan ya me. And he should have such kind of ability to accept the loving feeling from his disciples or pupils. That means whenever the disciples will spread the loving feeling towards him, he should have that kind of qualification that he are worthy to accept that loving feeling. ပြီးတော့နောက်အရေးချင်းတစ်ခုကဝတ္တာတဲ့ကိုယ်နောက်လက်တစ်ပည့်တွေချွေးချက်ရှိလို့ရှိရင်လည်းပဲအကြောင်းအားလျော်စွာပေါ့လေဆုံးမတတ်ရမယ်တဲ့ကျိုးသားသား And he should have such energetic quality that to give admonition whenever there will be appropriate time, whenever there will be necessity to admonish his disciples or pupil, if he can find or she can find any defect on the disciples. နောက်အရေးချင်းတစ်ခုကဝကျနေခမတဲ့တချို့ကကိုယ်ကသာဆရာလုပ်ပြီးတော့သူများဆုံးပါတာကိုယ်ချွေးချက်ကလေးတွေရှိနေလို့ကိုယ်တပည့်တွေကပဲဖြစ်ဖြစ်အခြားအကျိုးစီးပွားလိုလားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကပဲဖြစ်ဖြစ်အပြစ်တွေပေါ့လေဟာကွက်တွေ
လိုကွက်တွေထောက်ပြလို့ရှိရင်မကြိုက်ဘူးစိတ်ဆိုးတယ်ငါဆရာလောက်ရမလားဆိုပြီးတော့ပေါ့လေအဲ့ဒီလိုလည်းမရှိရဘူးတဲ့ကိုယ်ချွေးချက်တွေထောက်ပြလို့ရှိရင်လည်းပဲဒီဟာကိုမျက်မျက်နှုံးနှုံးနဲ့ပဲစိတ်မဆိုးဘဲနဲ့လက်ခံခြင်းနဲ့ရှိရမယ် And a noble friend or noble teacher should have the quality to have the power to bear all sorts of criticism when there will be blamable aspects. But in this world, there are many teachers. They just want to be teacher, but they don't want to become the disciples. So people don't want to listen to the criticism and one's own defect or fault. If somebody criticizes them, they get easily angry. But in a noble friend, he has the power to bear such kind of blaming if it is necessary to be blamed. So he has the forbearance ability whenever there will be criticism on his activities or on his any behaviors. He don't get angry with such criticisms and blaming. Now you change the word Gambiranja Katangata. Gone Lalaba Mangevene, Linet Diari Wadi. This are Libatiari, Risa the Muvatiari, a good electric chinua the deep from Dia Sadi Wadi. It I would never Sarina let in Kupon Sabiro, Shimpia names one Chia, Hopia names one Chia. And he should have the such quality or power to explain the very subtle and deep teachings, such as the practice of Satipatthana and the explanations of the Four Noble Truths and the explanation of the dependent origination and so on and so forth. He should have the ability to explain those deep teachings. So Sayadaw says, according to these statements, it is necessary to be taken care those people who are believing themselves that they are teachers, but the teachers with notebooks. Now, so not just having Yoja Mimi Kojo at go to bed, Dami, Atomachaya, Maliore Nima, Atomachaya. And the last advantage or quality, last quality of a noble friend is not to use his disciples just to fulfill his own wishes and wills, or being selfish to provide one's own activities, one who doesn't use his pupils in appropriate way. When one can get such kind of noble friend, and when they will get the guidance and instruction from such noble friends, and then the people or disciple will get abundant benefit from them, and they can have proper result
through the association of such benevolent, noble friend. ပြီးတော့အရေးကြီးကြောင်းအချက်၄ချက်ထဲကတတိယအချက်ကတော့အချိန်မီဖြစ်ရမယ်တဲ့ဒီနည်းအချိန်မှဖြစ်ရမယ်တဲ့အချိန်မီဆိုတာကတရားထုတ်တယ်ဆိုတာစောနေနေရစောကောင်းတာကိုရဲ့ရောက်စားတွေအထုံတယ်ပိုကောင်းတာပူဘေးဆိုးကြီးကလက်မူးခင်နာဘေးဆိုးကြီးကလက်မူးခင်နောက်ဆုံးသေဘေးဆိုးကြီးကလက်မူးခင်ပေါ့လေဆရာကောင်းသမားကောင်းတွေပြည့်တော့ခါပေါ့လေဒီမှာအဲ့ဒါပဲဒါအချိန်မီဖြစ်ဖို့လိုပါတယ်အဲ့လိုအချိန်မီအထုဖြစ်လို့ရှိရင်လည်းပဲအချိန်မှန်ပေါ့လေလုံနေပေါ့ခုနစောစောဘင်းကပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းလုံးဝအိပ်ပျော်ခြင်းချမ်းသာထားပြီးတော့ကျန်တဲ့အချိန်တွေမှာဒီရှုမှတ်တဲ့အလုပ်ဟာမိမိရဲ့အလုပ်ပဲအရေးကြီးဆုံးအလုပ်ပဲဆိုတော့အကောင်းသဘောပေါက်နားလည်ပြီးတော့အချိန်မှလုံနေရပါတယ်ဒီမှာ And when the အချိန်မှလုံရတယ်ဆိုတဲ့ကူကဒါမိမိအတွက်ဒီအလုပ်ကအရေးကြီးပြီဆိုတာထင်ရှားပါတယ် When the action is really necessary and important, the action should be done in time and in regular basis. There isn't any limitation of time. Whatever age may be there, so one should try to use that time or age in appropriate way before they caught by the diseases, before they caught by the sick, old ages, and before they caught by the death. They have to try to get the important task done in time, and it should be done in regular basis. They shouldn't try to postpone their activities showing this and that causes or excuses. Therefore, Sadhasa urges that keeping the sleeping time apart, they should try to do the practice all the time. ဒီနေရာမှာလောကမှာတော့အချိန်မီလောက်ရတဲ့ကိစ္စတွေအများကြီးရှိပါတယ်ဆိုကြပါစို့လမ်းမှာ accident တစ်ခုဖြစ်လို့ဒါရနားရည်ဖြစ်ပြီးတော့သွေးလွန်တယ်အဲ့ဒီလူနာကိုတဏှာကြီးတွင်းဆေးရုံရောက်အောင်မပို့နိုင်လို့ရှိရင်တော့သွေးလွန်ပြီးတော့တဏှာကြီးတွင်းသေမှာပဲအဲ့တော့တဏှာကြီးတွင်းကိုအချိန်မီပေါ့လေဆိုင်ရာစေကုဌာနရောက်အောင်ပို့ရတယ်ဒါမှဒီမှာအသက်ကယ်နိုင်တာပဲနော်ဒါလိုပါပဲအချိန်ရှိနေတော့ခါလေးပေါ့လေပူဘေးဆိုးကြီးလက်မှုခင်နာဘေးဆိုးလက်မှုခင်စသည်ပေါ့လေဒီမှာအဲ့ဒါအချိန်လေးလို့ဖို့သိအရေးကြီးတယ်အချိန်လွန်ပြီးမှသွားလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါမလွယ်တော့မရတော့ There are many things which should be done in time in our worldly life. I suppose if there will be an accident and if the person who is the victim of that accident couldn't take to the hospital or to appropriate doctor in time and being overblooded, so he might be or they might die before they could get the medication from the doctor of at hospital. So therefore the person should be taken to the hospital in time. If the time is it has to be taken within the 1 hour, he should be taken within the 1 hour to the hospital or appropriate place to save the life of that person. So in the same way, if the practice is really important to the living being in this world, and they should try to do the practice in time, not to miss the time and not to cross the time. အရွယ်ကြီးကြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်လူငယ်လိုမဟုတ်တော့ဘူးမူးတတ်တယ်
မောတတ်တယ်မေ့တတ်တယ်မေ့တတ်တာများဆိုအဲ့ဒီမေ့တတ်တာပဲဒီမှာအဲ့ဒီလိုမေ့တတ်တဲ့အရွယ်ရောက်မှမူတမောတတ်တဲ့အရွယ်ရောက်မှသွားပြီးတော့အထုတ်လို့ရှိရင်စိတ်တိုင်းကြအမထုတ်အောင်ဖြစ်နေတယ်အရွယ်ကောင်းကြမှာတော့ဟာတိတ်အရေးကြီးတယ်ဆိုတာကောင်းသဘောပေါက်နားလည်ပြီးတော့အချိန်မီဖြစ်ဖို့ရပါလိမ့်အဲ့လိုအရေးကြီးပါ And Sayadaw also mentions that when one get to old age, and during that time, it is very difficult to do the actual practice in appropriate way because of the old age, they get easily the dizziness, and they get easily unconscious. They get easily tired. So because of those defects, they cannot do the practice in appropriate way, and it couldn't be effective, although they may try to do the practice. Therefore, when the health is sound enough, and the age also young enough, and during that moment, if they try to do the practice, that means they are doing the practice in time. နောက်ဆုံးကတော့အကျိုးများခြင်းနဲ့အကျိုးရများခြင်းပေါ့ဒီသီပဋ္ဌာန်တရားကိုအာမထုတ်ဘူးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေတနည်းအထုတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအတ္တတရားဖြစ်ရေးအတွက်မြတ်စွာဘုရားကသီပဋ္ဌာန်ဒေသနာရဲ့အစတရားကျင့်ကြချက်အနေနဲ့ပေါ့လေအကျိုးတွေပြပြီးတော့ဟောထားတာ9မျိုးတောင်ရှိပါတယ်အဲ့ဒီ9မျိုးကတော့စိတ်အညီကြည်ကင်းဝေးစင်ကြယ်တဲ့အကျိုးတဲ့တောကခေါ်တဲ့ဝမ်းနည်းမှုတွေလွန်မြောက်တဲ့အကျိုးတဲ့ပရိဒီဝခေါ်တဲ့တန်တငွေကျွေးမှုတွေလွန်မြောက်တဲ့အကျိုးတဲ့ကိုယ်ဆင်းရဲအမျိုးမျိုးတွေချုပ်ငြိမ်းစေနိုင်တဲ့အကျိုးတဲ့စိတ်ဆင်းရဲအမျိုးမျိုးတွေချုပ်ငြိမ်းနိုင်တဲ့အကျိုးတဲ့နောက်ဆုံးဆင်းရဲခြင်းအကြောင်းဖြစ်တဲ့ကိလေသာကိုအပြတ်ရှင်းနိုင်တဲ့အရိယာမေရနိုင်တဲ့အကျိုးတဲ့အရိယာဖူရနိုင်တဲ့အကျိုးတဲ့တနည်းအားဖြင့်လည်းနိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုနိုင်တဲ့အကျိုးတဲ့အကျိုး9မျိုးတော့ဘုရားမြတ်စွာကသတိပဋ္ဌာန်ရဲ့အစပါပါလေအတ္တတရားဖြစ်အောင်ဆိုပြီးတော့အကျိုးတွေပြဟောထားပါတယ်အဲ့တော့အကျိုးရများခြင်းဆိုတဲ့အချက်အရဒီသတိပဋ္ဌာန်လုံငါဟာမိမိတို့အတွက်ဒီနေ့လူတိုင်းအတွက်အရေးကြီးပြီဆိုတာသိထင်ရှားပါတယ် In the important task, important act, when the act is well done, then there will produce abundant result from that completion of the action. So in the same way, the Satipatthana practice is so important, and when one does the practice according to the guidance and instructions, so they can get abundant benefit from the practice. So therefore the Buddha himself, in the beginning of the Satipatthana Sutta, there showed 7 kinds of good results, good advantages of the practice. The first advantage is, because of the practice of Satipatthana, one can get purification of mind. And another effect is, they can easily overcome or easily keep away their sorrow or lamentation, and they can easily extinguish the physical pain as well as mental pain. Lamentation. So they can extinguish physical pain as well as mental pain. And because of the Satipatthana practice, so they can obtain the ability to totally discard the whole unwholesome aspects. And so therefore they will get the highest part and fruition knowledge through the practice, being enabled to totally
destroy or uproot all sorts of defilements. And it is there to give the realization of Nibbana. So one can even obtain the Nibbanic state through the practice of Satipatthana. ပြီးတော့လူတိုင်းဖို့ပရိပဌာနာလို့ဟာအရေးကြီးပါတယ်ဆိုတဲ့ဆိုမိတ်ချက်မှာပေါ့လေပြည့်စုံချက်ရှင်းပြချက်မှာတိမလုံးမဖြစ်ခြင်းနှစ်ကိုယ်တိုင်လုံးမဖြစ်ခြင်းပြီးတော့သုံးအချိန်မီဒီနေ့အချိန်မှလောက်ရခြင်းနဲ့လေးအကျိုးရများခြင်းဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒီအချက်လေးချက်နဲ့စီးစီလိုက်တဲ့အခါမှာဒီဟာမိမိတို့အတွက်အရေးကြီးပြီဆိုတာသိထင်ရှားပါတယ် So in the important act or in important actions, there are 4 parts to realize the importance or necessity of that act. If the act is really important, then the act must be done, and the act must be done oneself, the second aspect. And the third aspect, it should be done in time, and it should be done in regular basis, and through which there will be the result, abundant result, through the accomplishment of that action. So in this way, through these 4 aspects, one can easily understand how important the task will be. In the same way, the Satipatthana practice is really important and necessary for the beings who are getting the existence in their lives. Therefore, they should try to use all these 4 aspects to have real benefit from the practice of Satipatthana. So 1.5 hours is already completed, so we will stop the discourse now.